Bir ay devamında kün batqanına qadar aş ve suvsız. Ukraina musulmanları Ramadan ayında oraza tuta. Bu sene müminlerniñ orazası mayısnıñ altında başlandı ve iyünniñ dörtüne qadar devam etecek. Kyivde musulmanlar Ramadan ayını nasıl tarzda keçirgenleri aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Bu, Ukraina paytahtında kün batmasından evel soñki daqqalar. Camide 17 saat devamında aşamağan, içmegen musulmanlar toplaştı. Olar saat saba üç buçuqtan ve aman-aman aqşam saat doquzğa qadar oraza tuttı. Camide ezan sesi eşitilmekte. Allahu ekber, Allahu ekber. Namaz başlamazdan evel musulmanlar hurma aşay. Müminler aç ve yorğun, şunıñ içün namaz çoq devam etmey. Allahu ekber. Aqşam namazından soñ İslâm medeniyet merkezi meydanı yanında er kün biñden ziyade musulman toplaşa. Mında olar iftar yapmaq içün. İftar, Ramadan ayında aqşam yemegi. İftarlarğa hayriye teşkilâtlar para bere, yemekni ise student ve göñülliler azırlay. Er kün qurmalarnı qatalaqqa qoyamız, er birisine üçer dane ve böyle 40-50 kilo bitmegence yapamız, er kelgeni içün. Er kün 1300 adam içün aş azırlayıq. İftarlar musulmanlarnı birleştire ve maneviy ceetten zenginleştire, ecnebiy musulman studentler ise özüni Ukrainada evde kibi duya. İslâm medeniyet merkezi tışında ufaq bazar ola, anda musulmanlar kün içinde birinci qave ya da çay filcanını içip ola. Ramadan vaqtında musulmanlar mında çeşit türlü tatlı aşlar aşamaq içün kele. Paqlava, qatayef ve mamul, bu Ramadan devamında eñ çoq alınğan tatlılar ve elbette da hurma. Olarnı em musulmanlar, em de musulman olmağanlar satın ala. Böyle tarzda Ramazan ayınıñ 30 kününden er birisi keçmekte. Aqşam yemeginden soñ musulmanlar gece namazına aşıqa. O yarı gecege qadar devam ete. Namaz vaqtında müminler özü ve yaqınları içün ve bunıñ ile Ukraina ve bütün insanlıq içün Allahtan afu ve merhamet soraylar. Halise Zinedin, Safuan Colak, Selim Tohtarov, UATV.